Aïe, mais punaise, je me coupe tout le temps avec ce rasoir. Bon, désolé pour cette image pas terrible, mais là j'en ai assez. C'est décidé, j'arrête d'utiliser des rasoirs en plastique, c'est pas économique ni écologique d'ailleurs. J'ai une amie qui m'a parlé de rasoir de sûreté et quand j'ai vu ses résultats, je veux les mêmes en fait. Allez, je vais tester ça, je viens de le recevoir. Déjà, visuellement il est canon, on va voir s'il fonctionne bien. J'ai vu qu'il fallait faire un petit gommage avant de se raser. Ah oui, d'accord, on est plus sur le même niveau là. C'est hyper efficace. J'ai de suite un rendu super lisse, plus qu'à finaliser et bien hydrater. Ok, je crois que je ne peux plus m'en passer. Tu peux aussi changer la lame quand elle est usée, mais pas besoin de jeter le rasoir of course. Si toi aussi ça te tente, tu peux aller voir sur trashhaves.com. Actuellement, tu as 60 jours d'essai et 20 lames qui sont offertes. C'est sur trashhaves.com que ça se passe.